Estudante 2000 resin husi Universidade da Paz tun ba hala'o estájiu institusionál durante semana tolu iha munisípiu sira. Sábadu fim de semana ne'e, Universidade da Paz realiza uluk misa abertura, molok tun ba hala'o prátika estájiu institusionál. Vise-Reitór Asuntu Akadémiku UNPAZ, Joanino Xavier informa, durante semana tolu ne'e estudante sira sei hala'o semináriu iha kada munisípiu, ezamina fali rezultadu peskiza ne'ebé sira halo ona antes iha tinan kotuk, liuhusi programa prátika aprendizajen kampu. Iha mós objetivu husi estájiu ne'e, atu hatoman estudante sira oinsá mak hakbesik an ba komunidade, nune'e bainhira remata estudu, sira servisu karik bele serví komunidade sira. Husu mós ba estudante sira atu ezamina informasaun bazeia ba realidade ne'ebé akontese iha terrenu. Objetivu ida-ne'e sira sei bá halo semináriu iha kada munisípiu tanba tinan kotuk sira programa ida naran PAK, Prátika Aprendizajen Kampu, sira halo iha terrenu iha munisípiu hotu, territóriu laran tomak. Ne'ebé sira bá iha tinan kotuk rekolla dadus. Rekolla dadus, depois hotu sira mai ne'e aprezenta, sira hetan valór kréditu ne'e iha tinan kotuk. Tinan ne'e ami temi dehan estájiu institusionál. Ne'ebé sira bá fali, aprezenta fali dadus ne'ebé sira rekolla husi munisípiu, kada munisípiu. Tuir programa estudu ne'ebé ke iha eziste iha UNPAZ. Ne'ebé iha programa 23 iha Universidade da Paz. Tuir kada área, sira rekolla dadus ne'e tuir sira-nia área dixiplina. Ne'ebé hotu ida-ne'e sira mai, junta hamutuk husi programa 23 ne'e, tau hamutuk iha tau sai ida, relatóriu ida. Depois sira bá halo semináriu, bá diseminasaun fali rezultadu peskiza tinan kotuk nian ba iha governu, liuliu autoridade lokál sira, munisípiu sira, husi PAM to'o iha xefe aldeia sira. Ita sei konvida sira mai iha semináriu ne'e, iha ne'ebá sira sei aprezenta rezultadu ne'e ba iha sira hotu. Nune'e, iha peskiza ne'e rekomendasaun mós iha ba autoridade sira, ba oinsá ida mak presiza halo. Portantu, totál estudante 2400 ne'ebé tun ba halo estájiu ne'e mai husi Fakuldade Ekonomia, Direitu, Siénsia Umana, Saúde Públiku, Enjeñaria, Teknolojia Agríkola no Siénsia Médika ne'ebé mai ho programa hamutuk 23. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.